Na jo, hia sent wie wada met onsen Frint. Un wie haben wada twee goode junge Mana met ons. Von wiet auf un von nich soo wiet auf. Conny, du best nich von soo wiet auf. Von wua kjemst du? Ekj sie von Kampo 108 hia en soo. 108, Swift Kolonie. Jo. De Swifta, dee feelen sikj aul ziemlich tus doa aum Swiften. Jo, dee daut. Aul äwa 100 Joa doa. Woat jo nich denkjen, oba om 100 Joa schon fast, jo, dan woat jo goot aun. Jo. Daut es nu aul een haulf Joa trigj. Un Abraham, du best von de aundre Rechtunk, von Paraguay. Jo, von Nueva Durango, Paraguay. Un dit es mien vieedet Joa Bibelschool hia. Steinreich Bibelschool, dreddet Joa hia soo. Mien ieeschtet Joa haud ekj daut Väarajcht, daut doa soo to moaken. Doa jeft et uk eene Bibelschool, waut doa es. Dee es mol von hia soo jegrindt, mol oppjemoakt. Un dee jeft et noch? Jo. Daut es de niee. 2017 jinkj dee mol opp. Un 2018 haud ekj doa mien ieeschtet Bibelschooljua. Un ekj wull dan sonst no däm hia komen, oba dan kjeem doa waut aundre mank, Covid un aundre Sachen. Ekj hab krakjt vestonen, daut de School wäajen daut toojegonen dan von Joa veleicht? Ekj jleew nich, daut dee gaunz too wia, oba daut deed sea affektieren. Un nu haben dee daut no eene aundre Städ jemoved. Nu es daut opp Campo Nueve. Un ekj jleew, nu es daut opp eene feine Städ. Von Paraguay no Mexiko. Waut wist du von Mexiko, ea du häakjemst? Daut es eene goode Froag. Ekj haud, miene Elren sent actually von hia, dee sent von Durango. Un mol aus Famielje, aus see junk wieren, mol hia han no Paraguay jemoved, met Famieljes toop. Fa mie wia daut een groota cambio. Mien ieeschtet Joa hia Bibelschool, daut wia gaunz waut Framdet. Hia wia aules bloos drieech, krakjt Wintatiet un groota Storm. Storm met Stoff. Storm met Stoff. Un stendich steft et aulemol ziemlich, jo? Jo. Waut dan met je, wua es dee Noba, wan du dän seenen west. Un daut wia een groota cambio von Paraguay. Schmocke jreene Jäajent, välmols, meistens fein Räajen, von doa hia han. Un du sajchst meistens mea Räajen, aules, weetst du, daut nu disen, daut es nu Somma. Waut fa Somma hab jie doa? Soo aus ekj metjekjräajen hab, haft et doa ziemlich fein jeräajent. Haben doa eenjemol Räajen jehaut. Von dee Sach ekj wia eenje hauden opp Status jesat, doa haud et fein jeräajent. Un soo, daut deit nich aule Joaren äwareen. Eenje Joaren es et doa dree Joaren, hab wie dree Wintasch. Oba eenje Joaren uk es et em Winta ziemlich naut. Em Somma woat et dan meistens ziemlich naut sennen. Du sajchst een feina Räajen. Woo väl mott de Räajen, bat jie een feina Räajen talen? Wiels wan et hia 1 Zoll, 2 Zoll räajent, dan wia wie aul een feina, groota Räajen. Oba dan räajent et veleicht noch dolla? Doa es et meistens, ekj wudd sajen, 1 Zoll, 1,5 Zoll, waut et doa leicht deit. 80 Millimeeta. Nich mol, daut es eena von Städen hia mol 4, 5, 6, 7 Zoll. Daut jeft et doa uk. Daut woat dan dolla fa een poa Doag soo sennen, woat et dan aun eent bliewen, räajnen deed. Soo, emma bie ons räajnen. Un, oba bie een poa Zoll hab wie daut aul leicht. Un Äwaschwemmunk jeft et dan weinich? Nich soo leicht, daut es doa soo hüblich. Un nich soo leicht, daut doa woat Äwaschwemmunk sennen. Groote Lakes? Ziemlich, jo, groote Lakes, väl Riefasch, groote Riefasch hab wie doa. Daut schält bloos bosich aulawäajen. Un väl Städen met väl sonjet Launt, wua daut uk bosich han trakjt. Jo. Waut wia diene Oabeit doa? Ekj sie meist wie een bät aus een kjliena Foarma oppjewossen, oba uk aus eena, waut doa tus emma deed molkjen halpen, haud tus een bät eene Molkwirtschaft. Doa es dan mien mieestet Läwen jewast. Un emma een bät tus jeholpen met molkjen un een bät akren. Nu de latste Joaren haud wie aunjefongen, nieet Business met fa aundre Heibols moaken. Un uk een bät akren, waut wie Service moaken fa aundre. Heibols, Heibols. Es daut noch met de latste Joaren aul aum Schunk jekomen, wiels un soo haud ekj de Enstalunk, daut en Paraguay woat aules jegrost. Un nich Boom jemoakt toom foodren. De latste Joaren es daut ziemlich oajch jeworden met confinamientos, Menschen waut väl Vee foodren. Dan brucken dee väl Fooda, dan es sikj de Raulen bloos eefach schroden. Dee haben dan nich 1000 Hekta Launt, wua daut Vee grosen deit, dee foodren daut dan äwen. Jo, väle wudden daut opp dän Wajch doonen, aul eefach en kjliene Hockakjes, dan daut foodren, dan daut bloos eefach doa soo. Uk von de Mennoniten doa, doa de Paraguayos. Doa wudden doa de Brasileiros sennen. Oh, Brasileiros. Jo. Oba dee haben daut dan en Paraguay. Nich daut jie daut Fooda no Brasilien fieren. No, daut wudd dan bloos doa rom sennen, jo. Daut es, fält ons een poa Stunden auf, oba doa best du dicht rom. Jo, de Brasileños, Brasiliauna haben een bät jenomen, daut dee uk em Utlaunt hia em Grooten schaufen. Jo, doa sent väle Brasileiros, waut doa groot oabeiden met mucho Vee, met 10, 16.000 Kopp Vee aul. Un fa soone dan, daut Fooda reed moaken, väle haben dan ea de Bieta, wua dee daut Graus haben, doa wua dan dän gaunzen Servicio. Daut es dan de latste Joaren meist wia miene Oabeit jewast. Un du hast hia waut met toom drinkjen. Wan eemol irjentwua es, wua Menschen von Uruguay sent, von Argentinien sent, Paraguay veleicht nich gaunz soo sea, oba veleicht uk. Dan sett hee de Droagen daut Dinkj met rom. Uk wan et heet es. Ekj weet, aus ekj mol mea wia, daut wia 30 Grod, dan jinjen dee waut, weet nich, wia et Argentina, wia et Uruguay, jinjen dee met äare Guampa un Thermos rom, met äaren, eena, jo, dee, waut dee jo met dän Suchstengel doa. Oba wan see soo aun, ooda wuarom wurscht daut aulewäajen drinkjen, bloos daut du mea drinkjen kaust, ooda? Ekj wudd daut doonen aus eene goode Aunjewanheit. Daut es, bie ons es daut emma eene Aunjewanheit jewast un maun brukt daut uk aus väl drinkjen, besonda Tereré. Wan et soo heet es, välmols dan drinkjt maun meist nich aus bloos een Dach äwa Tereré. Un Mate wudd maun meist wia bloos een Smoes drinkjen, wan daut mäajlich wia. Wan noch nich 40 Grod es. Jo. Ooda 34, jo. Dan deit Mate nich, dan es kola Tereré scheen. Conny, du best ech doa bekomen met Coca drinkjen. Jo. Oba hast du die uk aul aunjewant? No, noch nich. No? Jo, daut, oba jeschmakjt hast du? Jo, jeschmakjt hab ekj daut, jo. Schmakjt nich mea. Daut schmakjt scheen. Ekj jleich, daut kaun ekj jleichen, oba doa sent aundre Drinks, waut ekj jleichen, woo daut Coffee ooda soo. Jo, daut hia kaun sea leicht von Menschen von hia, wan see sent schmakjen, sajen, schmakjt nich schlajcht. Oba ekj drinkj leewa sest daut. Jo. Un jo, Conny, du hast uk met Fort Marie to doonen. Es daut waut du hia dan, dus du best nu 4 Joa enne Bibelschool, daut meent dan 3 Moonat aufnämen, jo, von waut emma daut es, oba de aundre Tiet es em Somma soo. Schaufst du uk opp eene Farm? Jo, ekj schauf opp eene Farm. Wie haben eene Ackerie, wua wie met Korn schaufen doonen, uk met Aupel. Korn, daut latste Joa, haud et bie junt irjent waut wee jedonen? No, daut haud nich. Wie hauden ziemlich sea unjajebuat, oba dit Joa wia wada fresch soo. Oba jo, latste Joa wia een bät schwierich. Dobbelt schwierich. Ieeschtens, wiels de Pries es veleicht een bät läach un dan noch Viehtrubbel. Wota-Trubbel oba nich? Jo, oba wie kjennen waut doonen, soo daut de Barms von sea läach woaren. Okay. Un dan, jrods wan daut soo weinich Räajen deit, dan fangt de Arnt aun, jo, meistens aun to vedrieejen. Jo, dan, aus wie aul aunjediet haben, jie sent aule beid aun de Steinweg Bibelschool, nu daut vieede Joa. Conny, waut wudd jie sajen, waut brocht die daut, daut du mol no de Bibelschool gonen? Ekj stal mie väa, daut kaust du fa onjefäa mol 3 Moonat aufnämen. Du foascht no de Bibelschool un du wonst doa. Daut meent, fa 3 Moonat best du veleicht eene Wäakj nich tus, oba eene Wäakj best du gaunz aun de Bibelschool. Jo. Daut es eene groote Entscheidunk. Waut brocht die daut, daut du mol soo waut doonen? Toom de Auntwuat jäwen, wudd ekj mau trigj no 2019 gonen, aus ekj mie bekjieren deed. Un derch de näakjste Joa, eenenhaulf Joa, kjrieech ekj nich werkjlich eenen Grunt opp mienen Gloowen. Un dan, waut wia daut jewast, em September veleicht, 2020, dan aus de Sign-ups oppjinjen fa de Bibelschool, dan entscheed ekj mie, ekj well no de Bibelschool gonen, toom eenen stoakjren Grunt kjrieen fa mienen Gloowen. Un uk mie een kjlien bät rutfodren, waut Nieet proowen, ekj wia emma soo, jo, bloos aun miene ieejne Comfort Zone sennen. Un dit wia eene Jeläajenheit fa mie, om gaunz, gaunz aundasch waut proowen. Niee Menschen kjanen lieren un uk mienen Gloowen sennen to stoakjen. Ekj hia emma wada, du sajchst, bekjieet aun 2019. Ekj hia emma wada Bemoakjungen von soone, waut sikj fresch bekjieet haben, daut een Rot jejäft woat, saj daut wieda. Daut es nich bloos fa die. Wan du bie de Bibelschool best, ekj stal mie väa, daut es dan väl leichta met irjentwäm doavon to räden. Jo, daut es leichta. Wäajens daut een gaunz christlicha Environment es, doa bie de School. Oba eena mott sikj dan noch aunstrenjen, daut eena sienen Gloowen doa uk woat loten wiesen. Woo feelst du, wan irjentwäm die kjemt sajen: "Hey, best bekjieet"? Daut de jewesse dan, dee komen, best du gleubich ooda best du bekjieet? Dee froagen sikj jlikj toop. Woo feelst du dan? Daut es daut aul ekj jewant jeworden, ekj wudd nich jewant sennen, meen, ekj jleew, daut es fa jiede Persoon, wan dee nich bekjieet es un dee kjemt wada aun un dee, dan es daut eene schwoare Froag. Un eenem schrakjt daut een bät, eene Auntwuat jäwen. Oba nu es ekj daut aul jewant un dan es daut eene Däa, om eene feine Conversation haben. Jo, daut jo, un dan froagt hee: "Wuarom froagst du mie daut, nä?" Jo, daut. Waut hab ekj jedonen, waut hab ekj nich jedonen, wuarom froagst du mie daut? Oba jo, jo, daut aun de Bibelschool, waut wurscht du sajen aun de Bibelschool? Waut haft die doa besonda beeindruckt? Waut wurscht du besonda von metjenomen haben, ooda, jo, waut die doa besonda interessieet wudd haben? Woo ekj mol trigj to mien ieeschtet Joa gonen, de eene Klauss, waut velangt es von jieda Ieeschtjoascha to nämen, daut heet geistliches Leben. Un dee bieet een feina Grunt opp, waut eena sienen Gloowen kaun oppsaten. Daut es aule ieeschte Lieren, waut een Christ wudd sellen nämen, lieren. Un doa soo bieet een feina Grunt, de Klauss. Un de Klauss haft mie sea väl jeholpen, om siene Vesechrunk, eene Radunk to haben un aul soone Sachen, waut doa soo bie sent. Ekj hia mau eemol von Menschen, daut see, jo, met äare Jefeelen kjamfen. Irjentwann kjemt eene Tiet em Läwen, dan opp eemol dan spieet sikj, ekj sie bekjieet, wan ekj oba bekjieet sie. Un eena bieet opp Jefeelen, dan woat eenem emma jesajcht: "Hey, weetst waut, du kaust nich bloos opp Jefeelen läwen." Woat die met daut irjentwoo to Schekj jeholpen, daut du met wieda kjikjst aus bloos no diene Jefeelen? Jo, daut krakjt en de Klauss jrod. Doa soo muak de Liera daut sea kloa. Un wie jinjen doa soo uk een feinet Stekj doa soo met derch, daut ons Gloowen woat nich opp Jefeelen jebut. Un doawäajen, wan soone Jefeelen foaken aunkomen, ekj jleew, daut es normal fa jieda Christ, daut soone Jefeelen kjennen aunkomen un daut eena dan nich opp soone Jefeelen jrod woat buen. Un daut es aulsoo daut ieeschte Joa. Un nu lota sent noch aundre Sachen, Bejäwenheiten ooda Fächa, waut die besonda aum Denkjen jehoolen sent? Jo, ekj wudd sajen, ieeschte Oole Tastament, Niee Tastament, daut sent Klaussen, waut de Bibel bloos hastich äwa een gaunzen Äwablekj eemol, nich soo deep en Details en jieda Buak nengonen doonen, oba een feinen Äwablekj von jieda Buak un waut de Lia doa soo bie es. Dee beid Fächa wieren doa soo uk sea wieetvoll jewast fa mie. Wan die jemaunt wudd froagen: "Wuaha jleefst du, daut de Bibel werkjlich Gott sien Wuat es?" Waut wurscht du sajen? Na, waut wurscht du daut begrinden, daut, wan du wurscht sajen, jo, waut es de Unjascheet von de Bibel un dän Koran ooda, ekj weet nich, waut de Mormonen Buak heet, oba dän Buak, waut fa eene Auntwuat wurscht du doa jäwen? Well, de eene Auntwuat, waut eena wudd kjennen jäwen, es, wiels de Bibel sajcht, daut es werkjlich, oba fa Menschen, waut daut nich jleewen, es daut eene sea flache Auntwuat. Jo, oba miene Auntwuat doa soo opp wudd sennen, daut es, de Bibel es een Buak, waut doa soo tweschen 1500 Joa jeschräwen es von, ekj jleew, aun äwa 40 veschiedne Schriewa. Un de Bibel, dee wadasprocht sikj nich met, wäarent dis aul dise Tiet, waut dee jeschräwen es, doa sent nich Wadaspräakjungen un aundre Sachen von dis History, bie sikj doarom, daut confirming, daut de Bibel soo es. Doa sent Schriewa, doa sent Eventos, waut wie en History seenen dan, waut de Bibel bestädjen dan, daut dee soo es. Un du, Abraham, waut wurscht du sajen von de Bibelschool? Waut brocht die to, un waut wurscht du besonda von metnämen nu? Bie däm vieeden Joa jeit jie wada no Hus un dan es Bibelschool fa die hinja die. Soo, waut wurscht du metnämen? Well, ieeschtens mol een kloaret Bewies, daut Gott es en Kontroll. Un daut wan Gott die roopen deit, dan go nich, vesieekj nich een aundren Wajch to gonen. Wiels daut es emma, derch de Däa, waut du woascht gonen, derch de Däa, du woascht de näakjste Däa komen, wua du woascht kjennen een Schrett wieda komen. Waut ekj väl Joa kloa erläft, daut wia krakjt wäarent miene Bibelschooltiet. Gott muak sikj doa een Wajch op fa mie. Un ekj haud doa waut Interessauntet erläft wäarent de Bibelschool, daut wan Gott die roopen deit, dan doonen waut et kost, waut wie en Lukas 9 läsen, daut wie, wäa de Voda ooda Mutta ooda waut emma dolla leeft aus mie, sajcht Jesus, dee es nich daut Himmelrikj wieet. Soo, mie kost daut väl. Ekj sie hia een Joa jebläwen en Mexiko, 4 Joa. Un mie haud daut väl jekost, daut perseenlich auntonämen, daut ekj, waut ekj nu doonen sull, de Oabeit. Ekj deed aum Zentrum schaufen, daut es eene Oabeit, mott wie bloos met Menschen. Un daut sent Menschen, waut doa bloos eefach ut een feinet Heim komen un komen doa han. Un soo, ekj kjrieech eene kloare Auntwuat von Gott, daut du go doa han schaufen met dee. Un waut doa wichtich es, wan Gott die roopen deit, go disen Schrett dan jehuarsom sennen. Wan du em Zentrum jeschauft hast, wua uk väle Drinkjasch sent, väle waut aun Drogen jebungen sent un Pellen jebungen sent, aulsoo väle waut äwen faust sent aun de Sind. Wan du soone halpen deist, deetst du am seelischen, am Rot jäwen un halpen, ooda waut wia diene Oabeit doa? Meistens miene Oabeit wia doa hinjen mank de Junges sennen. Un dee sennen to halpen, daut sent je aules Menschen waut doa Help brucken un waut doa välmols sent, waut nich läsen, nich schriewen kjennen. Un hab ekj välmols dan mie met dee toop doa jesäten un eefach dee een Bibelvarsch jejäft, sajcht daut dee nu schriewen un äwaläsen met dee toop. Un nu wia de Tiet, dee sent je doa fa 3 Moonat. Daut met eenje, waut dee nich läsen, nich schriewen kunnen, dee kunnen nu 3 Moonat kunnen een bät läsen, bät schriewen. Doa hab ekj mie väl Tiet met dee jenomen un uk väl, wan dee komen un froagen, hey, kjenn wie met die räden? Waut doa eefach Help fält, wua dee sikj mol eemol kunnen bloos uträden un äa Läwen mol vetalen un eefach mol kunnen opp wäm sikj mol utschedden, wua dee vetruen kunnen. Waut die aum Hoaten licht, daut met Menschen räden, Seelsorge, erwähnen see ieescht. Waut von Rot wurscht jäwen, daut, wan du nu irjentwäa, du sitst, dee Mensch fält Help. Bloos no däm gonen sajen, hey, waut es dien Trubbel? Du wurscht veleicht sajen, ekj hab kjeene Trubbels. Du weetst, waut du hast. Waut sent Wäaj, daut een Mensch die brinjen kaust, daut hee Vetruen haft aun die un aunfangt to vetalen? Well, daut ieeschte es, du motst dien Vetruen oppbuen. Un du motst doa een Frint sennen un dee toom Frint haben, daut du aun dee Persoon aunkjemst. Un waut ekj väl jedonen hab, daut es eefach bloos no dee Ent jegonen un met aunfangen, waut vondoag to haben, oba woo jeit die daut? Soo, välmols veleicht mol met een kjlien bät Interview moaken, woo es dien Dach jewast, ooda een bät met dee spazieren. Dan aunfangen to froagen, waut, hey, woo steit et met dien Läwen? Waut sent doa fa Uasoaken, wuarom best du hia soo, ooda? Dan kjricht maun välmols Auntwuaten, wua maun nich väl reed jemoakt haud. Un kaun maun veleicht een Deep met dee eene Sproak haben ooda Räd haben. Un soo aus du sajchst, see sent opp 3 Moonat doa, wan du nich fuaz Auntwuat hast, dan es de Chance veleicht nich, saj ekj, fa de Rot wieda to räden. Well, dee haben en jieda eensje von an, dee haben de Chance met een Seelsorja to räden. Nu 30, 34 Doag, dan kjricht jieda eensje selfst sienen Seelsorja. Un dee wudden dan soo äa Läwen soo mol met dän toop eemol. Oba doch, een Tweschen, daut es lang, 30 Doag. Wan du met wäm räden deist, dan wudden see noch doa krakjt jewast sennen. Jo. See. Goot. Un wan du aun dien Läwen denkjst, nu wan du Bibelschool derch hast, waut räakjent sent, waut aun de Jemeent fa to doonen, bitte nich bloos, du woascht nich bloos oabeiden opp de Staut. Un soo, waut wudd dien Ziel sennen aum Läwen? Ekj hab nich een krakjt Ziel jesat, daut es een Deenst irjentwua, waut ekj, aus ekj wudd irjent eene Oabeit doonen, oba wan doa irjentwaut eene Jeläajenheit es, irjentwua enne Jemeent met to halpen, ooda irjentwaut dan soone Oabeit to doonen. Sinjst du? Nich werkjlich. Ekj hab nich werkjlich de Gow von sinjen. Daut wuarom ekj froag, aus enne Bibelschool woat väl jesungen. Mie jeit scheen sinjen, oba ekj kaun mie emma nich aun de stoakje Sied vom Sinjen seenen. Soo, du wurscht nich mol fa eene Stund een Solo sinjen. No, dan wudd ekj een bät Jesang moaken met miene Flaut. Ah, dee sajen, wäa scheen sinjen kaun, dee sinjt met, jo, Plautdietsch. Oba wan ekj daut sinj, dan wudden see veleicht oppstonen un rutgonen. Bie mie uk. Jo, goot. Jo, daut freit mie, junt kjanen jelieet to haben. Un ekj weet, jie doonen veschiednet. Wie räden ieescht met doavon, du jleichst Motorcycle to foaren. Foarad. Jo. Ooda Foarad. Nich met twee Räda. Un jrod soo, na jo, ekj, jo, woa von Grupp Mandy foaren mol irjentwua han. Jo, aus Grupp un sent doa toop un han doa uk noch mol eene Jemeenschoft, veleicht Bibelstund es daut. Ekj weet, du best en Städen jefoaren, wia et met soone Grupp es uk krakjt? No, jrod ernst es mol rutjefoaren aus een Retreat, sent wie never nich, oba wie sent aul aus eene Grupp Frind fa een rutjefoaren, toom bät Camping un bloos met Jemeenschoft haben. Daut es een bät aunstrenjent, wiet foaren, jo? Jo, daut es. Besonda wan et räajent un kolt es. Wan eena enkjes foat, dan woat eena uk han, wan et met wiet es. Jo. Jo. Goot. Jo, dan väl Erfolg wieda. Danke. Gracias.